Hola YouTube, y estoy aquí haciendo hoy un vlog de cómo se vive aquí la vida, cómo vivo yo Bueno, a ver, no vivo aquí, pero sí en un sitio, no voy a decir dónde, pero está muy bien, porque aquí aparte de eso lo voy a decir bien claro. Fijaos, es que yo estoy aquí ahora mismo, Fíjate, este plano súper bueno. Estoy mirando a la cámara, mira. A mí no se mete conmigo. Conmigo estoy aquí, no voy a decir dónde, pero es un sitio donde estoy de vacaciones. O sea que yo aquí grabo cosas, es que no voy a decir dónde estoy, aunque veáis cosas de fondo, no sabéis dónde estoy, pero ya lo digo, estoy en un sitio muy privilegiado. Yo tengo una arte marcial secreta que os la voy a enseñar. Bueno, os voy a enseñar una técnica, es un puñetazo, porque las patadas, bueno, ¿queréis verlo? Es un nuevo puñetazo. Vamos a verlo. A ver, consiste en que yo cojo así, y hago esto. Hago una demostración. Y la estoy haciendo, ¿vale? O sea, que todos los suscriptores de YouTube que se suscriban. Que no se suscriban. Pero que sepas que yo, os tenéis que suscribir, porque no, ¿vale? ¿Entendido? ¿Vale? ¿Entendido? Porque no os suscribáis, empiezo a grabar todas estas cabañas. ¿Me escucháis? Les empiezo a grabar todas. Y es que no os voy a decir dónde estoy. Pero por privacidad. Porque es una privacidad y las privacidades nunca se dicen, Nunca se dicen. ¿Vale, YouTube? ¿Vale, amigos de YouTube? Vale, voy a hacer un corte. Bueno, voy a vender una cosa, es que aquí se está muy bien. No hay nada imposible. Se está súper bien aquí. Este vídeo va a ir para YouTube. Como voy a probar este vídeo de YouTube antes de colgarlo, quiero saber unas cosas. Sé cuántos likes tendrá, cuánto tardará en colgarse, qué personas las va a ver, si serán suscriptores, si no serán suscriptores, lo encontrarán de por ahí. Pero bueno, este vídeo voy a decir una cosa. Si queréis que este vídeo, ¿vale? Porque este vídeo totalmente. Voy a decir una cosa. Esperad un momento, este vídeo está bloqueado, No podía, me sorprende que hayas entrado, pero bueno, si has entrado está bloqueado, ¿vale? Salta que está bloqueado. ¿No te vas a salir? Pues mira, pues lo corto el vídeo.